Sisimiut TV ullumi tallimanngornermi marsip 19-ianni 2004 isiginnaarluarisi. Unnuk manna aallakaatitsinissatsinni aamma sapaatip akunneri kingulliit marluk assigalugit aallakaatitsissaagut, tassa aallakaatitsivimmi maani pulaartoqarluta. Pissutigalugu katiteruterput suli suliarineqarmat taamaammallu ajornannginnerusumik immiussilluta unnuk manna aallakaatitsisariaqarallassaagut. Unnuk manna sammisassagut marlunnik aallaaveqassapput. Siullermik piniartoq Uummannarmiu Pavia Nielsen maani aallakaatitsivimmi pulaartoralugu oqaloqatigissavarput. Pavia sapaatiuppat tamanut ammasumik oqalugiartussaavoq qulequtaralugu uumassusillit nikerarnerallu piniartup isaanit isigalugu. Pavia oqaloqatigereerutsigu aamma Sisimiut TV-p ataatsimeersuarsimanera pillugu siulittaasunngoqqittoq Peter Lennert Petersuaq aallakaatitsivimmi aamma maani pulaartorulaarumaarparput. Siullermik Pavia Nielsen saaqqaassavarput. Pavia Nielsen tikilluarit. Qujanaq. Pavia Nielsen, piffissami matumani nunatsinni piniakkat piniarneqarnerallu pillugu oqallinneq annertuumik ingerlanneqarpoq. Biologit tamakku aamma innersuussutigisartagaat, pisassiissutigisartagaat, assigiinngitsullu saqqummiuttagaat oqallisigineqartorujussuupput. Illit aamma piffissami tamatumani piniartutut oqallinnermut tamatumuuna peqataalerputit kisianni aamma oqalugiariartortarlutit. Nalunngilara Nuummeeqqammertutit maannakkut Sisimiunut aamma oqalugiariartorputit. Suut aamma tikissimavigit? Aap, tikilluaqquneqarnani qujanaq. Taava aamma Nuummiippunga. Taavalu sila ajornera pissutigalugu Ilulissat qulaatiinnarakka, Ilulissat siulliuttussaagaluarakkit. Uummannami kissassersimavunga, taava toqartarmata ataatsimiititsissimavunga, taavalu Nuummi, Ilulissani, Qeqertarsuarmi, aammalu Qeqertarsuup nunaqarfianut Kangerlummi ataatsimiititsissimavunga, aammalu maannakkut tassa Sisimiuni sapaatiuppat taamaaliussavunga. Taamatut ataatsimiititsinerit nammineq aaqqissuussaraajuk imaluunniit arlaatigut tunuliaqutaqarlutit? Siullermik una oqaatigissavara, tassa uagut avani Uummannami komiteeqarpugut, taasatsinnik avannaarsuani inuit inuuniutaannik paasissutissiiniartartut suleqatigiiffiat. Taannalu takornarissanut aamma paasissutissiisarpugut suut inuuniutigigigut, periarfissat ilaatigut taavalu aamma golferiartoqartarallarmat Uummannamut, taakkua aamma hotelimi aamma oqalugiarfigalugillu ilaatigut qajaq aamma qanoq atorsimaneripput, pitsaalluinnartumillu sanasimanngipput siulittalu taanna sanasimagaat aaqqissoqqitassaajunnaarlugu aamma oqaluttuarisarparput. Taamaattumik paasissutissiiniutigilaartarluarput inuusaaserput inuuniutivullu. Tassa allanik aamma tunuliaqutaqarluta tamanna aaqqissuuttarpat. Aap, suleqateqarpugut aammalu maannakkut oqaatigissavara tassa suli utoqqaavisimannginnaminga aalisartut piniartullu peqatigiiffianni taakani ataatsimeersuaramik siulittaasussamittut qinersimavaanga, taamaalilluni aamma taanna ingerlatilissavara. Sapaatiuppat maani oqalugiartussaavutit soqutiginnillutullu tassa aggersinnaapput. Taanna qulequtsiussat uumassusillit nikerarnerallu piniartup isaanit isigalugu. Soorlu taamatut paasiniaasariaqalerninnut illit sunarpiaruna tunngavigit? Aap, qujanaq taamatut aperigavit. Takuuk, siullermik una oqaatigissavara oqalugiartumik tusarnaarsimavunga Inatsisartuni ilaasortamik Nuummi. Allaat imatut oqarnera annertuumik uniffigisimavara. Tassa soorlulusooq pisassavut ikittunnguanik pisaqartarnissarput soorlulusooq inassutigigaa imannak oqarami siulittagooq ullormut nerisinnaasatik naammatsiinnarlugit pisaqaraangamik naammagisarpaat. Assut tassani tupassimavunga taamatut oqarmat pissutigalugu nalunngilluinnarakku siulitta pisaqarluaraangamik pisassallu nalliussimaarneranni pisaqarluarniarsarisarlutillu pisaqarluartarsimasorsuugamik ilaatigut oqaluttuarisaanermi arfersuarnik allaat piliniartarsimagamik annertuumik taavalu nikkulillutik orsunillu ikummatissaminnik qaammaqqutissaminnik katersillutik. Tassa taamatut inuusaaseqarsimapput oqaluttuarisaanermi taamaappoq. Massakkut aamma Taamatut suli ingerlavugut, piliniartarpugut katersuivugut. Aamma taanna eqqanaarsarneq piniakkat qaangiunnissaannut, ullullu artornarnerusut nalliunnissaannut eqqanaarsarneq inuuinnarnermut eqqanaarsarnermut taaneqarsinnaasoq aamma paasiniutiginikuuara aammalu una ajunngilaq tusaanngikkaluartoq suliniaqatigiiffik Uppik aallartimmat annertoorujussuarmik, tassami tunngaveqarpianngitsunut oqalunneq aallartissimavoq allaat uumasut nungutaasut soorlu assersuutigiinnarlugu oqarpoq. Qasigisaat nungupput, aaqqi nungupput, uppernarsaatissaqqaaratillu tamakkuninnga aammalu Tuluaq inuiaqatigiit Akilingaanut paasitsiniaasoq allaat mikrofoni angallallunga ataatsimiititsivimmi oqaluppoq. Piniartut tuttuiginartuuppat apersorpaat isersimasut. Imatut paasillugu piniartut tatiginartuuppat. Tamakkua oqaatsit akuerisinnaannginnakkit aammalu biologit uumasunik naliliisarnerat akuerisinnaannginnakku uumasut nikerarnerat, sila qanoq issusiani, sikullu qanoq issusiani, uumasullu nerisannaavisa nikerarnerannik aallaaveqartoq. Tamanna oqaluttuaralugu illuatungaatigut soorlulusooq paasitsiniutigalugu uffa paasisimareertorsuugipput kisianni tusaatinneqalersunut ullumikkut aamma piniartunut soorlu qoorussiartuinnartutut ittoq killilersuutit sakkortusiartuinnartut avataani sunnerneqarneruvoq avataani qununersuaq taanna piunnaarlugu inuiaat kalaallit uagut inuusaaserput aallaavigalugu ingerlasariaqaratta taanna paasitsiniutigaara. Maani oqalugialeruit tassa tamakkua eqqartortussaavatit. Aap. Qanoq, soorlu tusarnaariat periarfissaqartissagit soorlu oqalliseqataanissaanut imaluunniit soorlu paasiumasaqarpata apeqqutissaqarlutik? Taamatut periaaseqarpunga tassa aallarniisarpunga halv time missaani. Taavalu 2 tiimit ilaanni sinnilaarlugu ima ataatsimiititsisarpugut soorunami peqataasut aamma tapersiillutik nassuiaasarput ilaatigullu aamma soorunami paasiumasaqaqqittarput itisileqqaarsinnaasorissaminnik soorlu uannut itisileqqullugit taakku oqaat. Aap, una oqaatigilaassavara isiginnaartutsinnut Paaviap oqalunnerani qillerpalaamik tusaasaqaratta tassa maani studiatta ataatungaani sulisoqarmat taakkua nipiliortut ilaatigut tusaallatsialaartoortarpagut utoqqatsissutigissavarput. Paavia, piffissaq killiulaalerpugut. Kisianni una paaserusulaarpara soorlu taamatut paasitsiniaanerit qanoq annertutigisumik ingerlanniarpiuk, oqarputit Nuummeereerputit Avannaanilu maannakkullu Sisimiuni. Taava qanoq pilersaaruteqarpit? Tassa massakkut pilersaaruteqarpunga unikaallattariaqassallunga, unikaallakkaallattariaqassallunga kisiannili ingerlaqqittussaassavunga aamma inuussutissarsiutiga ingerlattariaqarakku aalisarneq piniarnerlu suli utoqqalinersiuteqannginnama suli tassani inuussutissarsiorniarsarigama inuussutissarsioramalu. Aamma paaserusunnalaarsinnaavoq taamatut saqqummiissaqattaareernerpit kingorna qanoq tiguneqarpit innuttaasuninngaanniit? Tupinnanngitsumik, immaqaluunniit illuatungaatigut tupinnalaartumik, assorujussuaq qujaniartoqarpoq Kalaallit Nunaata sineriaani, Kalaallit Nunaat tamakkerlugu. Inuppapilorujussuit sianerlutut qujaniarput. Tassa imatut paasivara, uguma suliniaqatigiiffiup ilaatigut eqqunngitsunik tunngaveqarluni Uppiup tujormisitai, tulukkallu aamma ilaatigut tujormisitai, tassa qujaniangaarput taamatut piviusunik saqqummiussuigama. Pavia Nielsen, annertunerusumik tusarnaarneqarusukkuit tassa oqaatiginnassavarput sapaatiuppat katersortarfimmi unnuk arfineq-marlunninngaanniit oqalugiarnerit malinnaaffigineqarsinnaammat. Qujanaq maanga nassuiaatilaarsinnaagatsigut aggerlutit. Uattaaq qujanaq. Taavalu maannakkut sammisatsinnut allamut saalaassaagut. Maani aallakaatitsivitsinni aamma isersimasoraarput Peter Lennert, Petersuaq, Sisimiut TV-ata siulersuisuni siulittaasoq, tikilluarit. Qujanaq. Peter Lennert, Sisimiut TV ippassaq ataatsimeersuarpoq. Taavalu ilaasortat immaqa oqarsinnaavugut amerlavallaanngikkaluit peqataapput. Ataatsimeersuarneq naatsumik ataatsimut isigalugu siulersuisuni qanoq nalilerpisiuk? Ja, tassa ilaasortaqarpugut ullumikkut 400 sinnerlugit isiginnaartartut dekoderikkut, imaappoq kanalinik isiginnaartartugut, taavalu aamma soorunami bingortartoqarpugut aamma ilaasortarigut taakkua. 400 sinnerlugit ilaasortatsinninngaanniit inuit 30 missaannaani ila takkupput. Tassa imatut oqaatigisinnaavarput immaqa ila uanga eqqarsarpunga immaqaana TV ingerlanera iluarisimaalersimagamikku ataatsimeersuariarnissartilluunniit immaqa soqutigisimanngikkaat. Kisianni soorunami oqaluuserisaqarpugut pingaaruteqarluinnartunik, tassa aamma siunissamut isigisariaqaratta aammalu pinngitsoorata Sisimiut TV-ata pitsanngorsartuarneqarnissaa aamma siunertariuaratsigu aamma taanna soorunami ilanngullugu aamma eqqarsaatigaarput. Ukiumoortumik naatsorsuutit 2003-meersut aamma pisarnertut oqaluuserineqarput. Taakkualu naatsorsuuserisunik revisorinit akuerineqannginnissaa innersuussutigineqaraluartoq akuerineqarput. Tassa 2002-mi amigartoorutit 800.000 sinneqarput ukioq manna, imaluunniit 2003-mi amigartoorutit 400.000 missaannaanilersimapput. Tassa TV suli amigartooruteqarluni ingerlagaluartoq, naatsorsuutit aamma akuerineqassanngitsut innersuussutaagaluartut akuerineqarput. Tamanna qanoq paasiviuk? Ja, tassa taanna naatsorsuuserisut assigiinngitsunik nalilersuisimapput. Taavalu allaat imatut nalilerneqarluni immaqa ukiup affaa missaannaani ingerlareeruni, Sisimiut TV immikkut iliuuserineqanngikkuni ingerlaqqissinnaajunnaariataarsinnaasoq. Kisianni uagut soorunami siusinnerusukkullu ingerlatsiniartuusugut, ilungersorluta ingerlatsiniarnitsinni suut pitsanngoriaataasinnaasut ujartortuarsimavagut aamma. Taavalu aamma soorunami siunissami aggersumi aningaasartuuteqarnaveersaarneri sukaterinerallu assigiinngitsut aamma ingerlatereersimagatsigit. Una eqqaasaq tassa 800.000-inik 2002-mi amigartoorsimaneq. Taavalu aamma ullumikkumut amigartoorsimavugut, 2003-mi aamma amigartoorpugut. Kisianni tassa 813.000-inik siorna amigartooratta. Taannalu amigartoorut tassa akilersorneqarpoq ingerlallunilu taava 458.000-inik massakkut amigartoorpugut 3-mi. Tassa imaappoq 355.000-inik pitsanngoriaateqarpugut. Aammalu taartuinnarmut isigisariaqannginnatta, uanga eqqarsartaasara malillugu allaat 2005-ip tungaanut una angoreersimassagipput Sisimiut TV-at sinneqartooruteqarluni ingerlalersimassasoq. Taava taanna naatsorsuutigaara ullumikkumut ingerlaaserput allanngortinngikkutsigu 2005-imi amigartooruteqarani regnskabi saqqummiunneqassasoq sinneqartooruteqarsimalluni. Tassa sukaterinerup allatigullu pitsanngorsaanerup kingunerinik massakkut ingerlaaserput taamatut uanga oqaatigisinnaavara. Taanna ilorraap tungaanut saatitsiniarneq ingerlalluassappat suunukua pitsanngorsaatitut taasariaqartut? Tassa pitsanngorsaatitut taasariaqarput, soorlu TV-mut ilaasortagut sapinngisatsinnik amerlasartariaqarpagut. Aammalu taakkua, taakkununnga atugassarititaasut aamma pitsanngorsartariaqarlutigit. Soorunami aningaasaqarneq apeqqutaatillugu. Suulluunniit teknikkimut tunngasut ullumikkut aamma akitsoraluttuinnartut tamatta nalunngilarput. Teknikkip tungaatigut pitsanngorsaagutta taava aamma ilaasortagut amerliartornissaat aamma kissaatigaarput. Aammalu ilanngullugu eqqartutsiarnikuuarput akinut tunngasoq. Akinut tunngasoq taanna ilaatigut ippassaq apeqqutigineqarpoq makkua utoqqalinersiutillit immikkut akikillisaaffigineqarsinnaanersut soorlu taamaattut. Soorunami aamma peqatigiiffeqarput, immaqa peqatigiiffitsik aqqutigalugu utoqqaat utoqqalinersiutillillu saaffiginnissinnaapput arlaannut immaqa kommunimut saaffiginnissinnaapput, tapiiffigineqarsinnaanerlutik. Ila soorlu taamaattunut. Aamma tamakku aqqutissaapput assigiinngitsut, tassalu aamma soorunami Sisimiut tusaata TV-ata ingerlatinneqarneranut aamma tamakkua aamma oqilisaataasussaapput. Soorlu. Soorlu taakku eqqaatsiakkatik utoqqaat assersuutigalugit akiliisaaffigineqassappata tassa aallaqqaammut imaluunniit Sisimiut TV siullertut pisussaasutut isiginngilarsi akikillisaanissaq eqqarsaatigalugu. Aap, tassami ullumikkumut ingerlaaserput allanngortissagaluarutsigu akilersuisitsinerup tungaa. Soorlu appartitsissagutta pilersaarutigut siumut aammalu akiligassagut aalajangersimarluinnartut akilersukkavut qaammammut allanngortissanngippata taakkua aallaavigisagut allanngortinnaveersaaqqaartariaqarpagut. Aatsaalli plussimilerutta taakkua qissiminneqallattaalissapput isiginnaartartugut ajunnginnerusumik atugaqartikkusullugit aammalu akikinnerusumik atugaqartikkusullugit. Tamakkua tamarmik aamma siulersuisuni eqqartortarnikuureerpagut massakkulli una killiffipput aammalu siunissamut ingerlariaqqinnissarput taanna annerusumik massakkut sulissutigisussaavarput. Peter Lennert, naatsumik oqaatigalugu siunissamut illit qanoq takorluuivit, ippassarmi ilaatigut oqarputit soorlu naatsorsuutit akuerineqaqqunagit nassutigineqaraluartut illit siunissamut isumalluartutut oqaaseqarlutit. Tassa imaappa siunissamut isumalluartutit? Aap, taamaalluinnarpoq. Tassami immaqa tupigusuttoqassagaluarpoq ippassaq tusarnaartunik akuerineqaqqunngitsoq. Tassa imaakkami ataatsimeersuartussaavugut ukiut tamaasa aamma ataatsimeersuartarpugut. Naatsorsuutit qanorluunniit isikkoqaraluarpata, sinneqartoorsimagaluarpata, amigartoorsimagaluarpata, ilaasortanut saqqummiuttuartartussaavagut naatsorsuutigut. Taamaattumik una apeqqutit uanga siunissamut qanoq isumalluartiginersunga aap, inaatsorsuutit akuerineqaqqunngikkaluartut uanga nammineq takusinnaasakka isinni malillugit naatsorsuutit ajoriinnagassaanngimmata siuariaateqarsimammata 355.000-inik siuariarsimagatta. Tassalu taanna massakkut aallaavipput ingerlanerpullu massakkut aallaavigalugu siunissaq oqarpunga ippassaq ajornaqaaq taartuinnarmut isiginiarsinnaanngilagut aamma qaamasup tungaanut aamma isiginiartariaqaratta imaappoq imatut paasillugu Sisimiut TV-at siunissaqarpoq aamma ingerlaqqissalluni pissusissaqarpoq. Ila. Taannartaa uanga tassa aamma imaanngilaq ukiup affaa qaangiuppat immaqa inaatsorsuuserisut oqaaserisaat Sisimiut TV-at matussasoq. Uanga taamatut takorluunngilluinnarpara ullumikkut ingerlaaserput aallaavigissagutsigu. Peter Lennert, qularnanngitsumik tusarfigeqqittarumaarpatsigit qujanaq maanga aggersinnaagavit. Ja, ilissilu isiginnaartartut tassa tamaasa aamma isiginnaarluartarnissaannik aamma kissaappagut, neriuppugut ukiuni aggersuni aamma suli pitsaanerusumik ingerlaleqqikkumaartut. Ja. Oqaatigisinnaavarput siulersuisuni qinersinermi siulersuisuni ilaasortaararsuup arfineq-marluk qinigaaqqimmat tassaasut siulittaasunngorpoq Peter Lennert. Taava ilaasortanngorput Christian Lyberth, Akarteq, Lars Peter Olsen, Hans Frederik Olsen, Seth Markussen, Maria Nielsen aamma Angerla Mathiassen. Taavalu sinniisussatut nutaatut isertut tassaapput Louise Borup aamma Benjamin Joelsen. Una aallakaatitaq aqagu tallimanut qiteqquppat takuteqqissavarput. Taavalu sapaatip akunnera naanersiorluarniarisiuk unnussiorluarisilu.